Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz. Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Muğla, Bodrum'dan sesleniyoruz. Bodrum'da neredeyiz efendim? Kısmet Şömine'ye konuk olduk ve Kısmet Şömine'nin firma sahibi Sayın Ferhat Aydın'la bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bakalım bize burada vermiş oldukları hizmetlerle ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Ferhat Bey merhaba. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyiz, teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız? Bizler de gayet iyiyiz. Teşekkür ediyorum. Ferhat Bey, öncelikle sizi tanıyalım. Ferhat Aydın kimdir efendim? Gümüşhane ilinde doğdum aslında. 22 seneden beridir Bodrum'dayım. İzmit doğumluyum. Bodrum'da şömine işiyle uğraşıyoruz. İkinci nesil kuşağıyım ben Kısmet Şömine'de. Babanız İkinci kurdu nesil. bu işi, siz de Tabii babam kurdu, 1989 yılında kurdu. 89 yılında. Evet, 1989 yılında. O zaman hemen Kısmet Şömine'yi konuşalım. 89 yılında kuruldu. Bugüne kadar bu serüven devam ediyor. Kısmet Şömine ne yapar efendim? Faaliyet alanımız nedir? Bunu biraz açabilir miyiz? Kısmet Şömine kurulduğu günden bu yana ocakvari dediğimiz aslında şöminelerle, eski Bodrum evlerinde kullanılan şöminelerle başladı bu işe. Daha sonra Türkiye'ye giren şu arkamızda gördüğünüz ürünler, onlarla devam ettik. Tabii son 10 yıldır kendi imalatımız olan asansör kapaklı dediğimiz şömineler üretmekteyiz. Bu ürünlerimize son 2 yıldır da Türkiye civarında bir pazara sahibiz. Türkiye civarında bir Türkiye'de pazara sahipsiniz. aynen öyle. Çok güzel. Yani Bodrum'dasınız. Bu işi Bodrum'da yapıyorsunuz ama Türkiye geneline hitap ediyorsunuz. Yani ürün satışı anlamında mı, uygulama anlamında da Türkiye geneline hitap ediyor musunuz? Uygulama anlamında da aynı şekilde Türkiye'ye hitap ediyoruz. Ama ağırlıklı olarak satış anlamında Türkiye'ye hitap ediyoruz. Asansör kapaklı dediğim gibi o Flame Art markalı bir ürünlerimiz var. Bu ürünlerde Türkiye'de yaklaşık 17-18 adet bir genel bayimiz var. Tabii diğer Bayi ilçelerde onlar. aracılığıyla. Tabii onların aracılığıyla dağıtılıyor bu ürünler. Bu şekilde. Anladım. Peki Ferhat Bey, sormak istediğim sorulardan birisi şu. Evet, çok uzun yıllardır sektörde faaliyet Evet. gösteriyorsunuz ki başarı basamaklarını tırmanarak bugünlere kadar gelmişsiniz. Ama takdir edersiniz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizin dışınızda Kesinlikle. bu alanda faaliyet gösteren başka birçok firma söz konusu. Kesinlikle. Bu anlamda hizmet alacak kişi veya kurumlar onca seçenek içerisinde neden Kısmet Şömine'yi tercih etmeli? Sizi farklı kılan nedir? Bizi farklı kılan şu, bizim şömine mesleği aslında dededen gelen bir meslek. Dedemiz bizim ocakla ilgileniyor, ocak yapıyor. Daha sonra işte baba Bodrum'da bu iş yapıyor. Yani bu işin kökünden gelen bir firmayız biz. Hani işin genelde ticaretiyle değil de aslında uygulamasıyla meşgulüz. İşte insanlara daha çok ticari anlamda yanaşmıyoruz da daha çok onlara yardımcı olma adına yanaşıyoruz insanlar. Buraya gelen müşterilerimize hiçbir zaman biz ticari gözle bakmıyoruz. Her zaman onların bir şömineye, bir ısınmaya ihtiyacı olduklarını varsayarak onlara bu konuda yardımcı oluyoruz. Bu yüzden bizi seçmeleri Tercih sebepleri bunlar sebepleri oluşturuyor bunlar, diyorsunuz. Dededen başlayan bir serüven bugünlere Evet. kadar devam ediyor. Burada tabii çok ciddi bir tecrübeden bahsediyoruz. Sevgili izleyiciler, teknolojinin gelişmesiyle birlikte de yeni ürünler geliştirerek Kesinlikle. piyasaya sunuyorsunuz. Tabii ki burada rekabette de bir adım öne çıkmış oluyorsunuz. Çünkü size özel bir ürün geliştirmiş oluyorsunuz. Rakipleriniz bu durumda sizden biraz geride kalıyor. Tabii ki bunlar da ayrıca tercih sebebi olabiliyor. Evet. Ben şimdi ikinci nesil, hatta üçüncü nesil olmuşsunuz siz. Evet, Üçüncü nesil olarak geleceği doğal olarak size sormam gerekecek. Gelecekte biz Kısmet Şömine'yi nerelerde göreceğiz? Hedeflerimiz, planlarımız ne yönde? Kısmet Şömine şu anda 5000 metrekare alan bir arazi imalat için tahsis ettik. Yerli imalatımız olan şöminelerimiz, asansör kapaklı şöminelerimizi imalat için bu alanda büyük çaplı bir fabrika, imalathane kurup hedeflerimiz Türkiye'yi aşarak yani yurt dışına bir pazar oluşturma çabası içerisindeyiz. Yani şömineyi
Aslında şömine daha çok Fransızlardan bize geçme gibi, biz daha çok ocak tarzında kullanıyoruz ama Fransızlardan bize geçme, ama biz bunun tabii modern, daha şık, daha modern, kaliteli halini üretiyoruz. Biz bunu artık yurt dışına pazarlamayı düşünüyoruz. İhracat hedeflerimiz var İhracat önümüzdeki hedeflerimiz. süreçte anladığım kadarıyla. Aynen öyle. Aynen. Umarım başarılı olursunuz. Bize tabii ki sizlere başarılar dilemek Teşekkürler, düşer. çok sağ olun. Peki son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize ve tabii ki bugüne kadar kısmet şömineyi ve kısmet şömine ürünlerini tercih etmiş olan kişi veya kurumlara söylemek istediğiniz son cümleleriniz varsa bunları toparlar mısınız lütfen? Tabii bu konuda bugüne kadar bizi tercih eden bütün müşterilerimize sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bundan sonra gelecek müşterilerimize de aynı şekilde kalite ve özgüvenle bu işe burada devam etmek Garantisini veriyorsunuz garantisini anladığım veriyoruz, kadarıyla. Ben size teşekkür ediyorum. Bizi burada konuk ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler. Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da söylediğim gibi Muğla, Bodrum'a geldik efendim. Kısmet Şömine'ye konuk olduk ve Kısmet Şömine'nin ikinci, hatta üçüncü nesil sahibi Sayın Ferhat Aydın'la bir söyleşi gerçekleştirdik. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşça kalın.